Tydi Eryri Harriers, mond llwyth o bobl sy'n licio'r rhedag. Mae gennym ni bobl o bob math o safon. Beth sy'n bwysig ydy bod nhw'n mwynhau y rhedag ac cymryd rhan mewn gweithgareddau clwb. Dwi'n credu bod y clwb yn cael ei gyfri y prif glwb rhedag mynydd yng Nghymru yn bendant ynde, ac o bosib ymhlith yr hanner dwsin o'r clybiau rhedag mynydd gorau ym Mhrydain. Ath Eryri Harriers at ei gilydd tua 30 mlynedd yn ôl, lle o'n teimlo bod o'n rhywbeth oedd yr ardal angen ar ôl gweld faint o llwyddiannus oedd pas y Wyddfa. Y sialens fawr dwi'n credu di'r ffaith na'r Wyddfa ydi hi de, mynydd ycha un yng Nghymru. Pe bai y llwybr yma ar unrhyw fynydd arall, dwi ddim yn credu byddwn ni'n cystadlu. Oherwydd dydy yr Wynaf ddim yn braf iawn i rhedag arno fo. Ond am na'r Wyddfa di o, ac am fod o'n lleol, o'n i'n ogyn lleol, mae hi yn sialens, wedyn mae rhaid i gwneud hi. Dwi wedi rhedag 15 munud yn union. Da ni eisiau disgyn am syna. Ti'n disgyn mor sydyn, a ti fyny mor sydyn a dal i rhedag. Trio dal rwy'n o'n ni, rwy'n o'r clwb. Nes i dal i ddalo ac efo rhyw eiliad. Dwi wedi gwneud bob un ras ers 1983. Felly Lenni oedd rhedag am y 5 ar 20 tro yn olynol gobeithio. Sgynny ni'n llawer o hopes i ennill i wrth gwrs de, ond gan ipyn o hwyl dwi'n siŵr. A ipyn o storis wedyn am pob efo'i gwyn a beth sydd wedi mynd o'i le a ryw esgis am un a llall de. Ond yn diwedd mae rai bod ni yn enjoio'r peth, neu fysa ni'n mynd wneud o'n amser.